Kuj rov qab, kuv kuj tsis tau noj tshais xyov puas qab thiab, xyov poj niam tseem mus taj laj lawm, tsis tau mus yuav tej yam qab qab los noj xyov puas qab thiab, tab sis mloog mas tej zaum nyaj hnub no yuav noj qab me ntsis thiab. Nag hmo kwv tij neej tsa, hnub no kuj tseem yog lub 6 hli ntuj vas thib 8 lawm ces nag hmo niam Nkauj Kiab kuj hu tuaj nrog kuv tham ib xuab moos tawm ob xuab moos tawm li. Tham kuv tag ces ho mus tham poj niam thiab ces Nkauj Kiab thaum ntej Nkauj Kiab kuj tawm tawm tsam kuv thiab, tab sis nag hmo kuj hu tuaj tham ua phooj ua ywg kuj yog ib qho zoo lawm ces Nkauj Kiab kuj piav txog nws tus kheej, nws kuj muaj kev pab cawm ntau yam rau peb neeg thiab, tsis hais ntawm sab ntsuj plig, sab kev mob kev nkeeg los mus rau sab kev plaub kev ntug nws kuj muaj kev cawm dim tau zoo thiab. Ces nws yeej qhia hais tias yog nej leej twg muaj kev mob kev nkeeg, kev plaub kev ntug tsis to taub thiab ho muaj tag kev cia siab lawm no los kom hu tuaj rau nws na, nws tus Facebook hais tias Tiam Ob Yaj no, Tiam Ob Yaj no ces nej mus rau qhov ntawd ces yog nej xav kom nws pab nej tshoom mus rau niam thiab txiv lawv no ces nej hais ib sob lus mus rau nws hais tias Nkauj Kiab, koj pab tshoom kuv cov lus no mus rau saum niam thiab txiv lawv es seb lawv puas kam koj pab kuv no na. Ces yog nws tshoom cov lus ntawd niam thiab txiv lawv tso cai rau nws no ces nws yuav muaj peev xwm yuav pab tau nej, tsis hais ntawm sab kev mob kev nkeeg, tsis hais ntawm sab kev plaub kev ntug uas nej muaj ib tug neeg mus raug txim rau hauv nkuaj lawm es nej xav kom hais tias tus neeg ntawd nws tsis txhaum, lawv cia li lam iab hiam nws xwb no los nej muaj peev xwm hu tau rau Nkauj Kiab. Nws los lees rau kuv lawm hais tias yav tom ntej no nws yuav rov qab los nrog peb sib tham thiab nws yuav rov qab los ua phooj ua ywg, yuav los hlub laj mej pej xeem. Es yog nej muaj kev mob kev nkeeg no ces nws zoo siab yuav los pab peb thiab, tab sis yuav tsum yog tau kev tso cai los ntawm nws mas nws mam xa rau saum niam thiab txiv lawv. Ces yog lawv hais los hais tias pab tau no ces nws yeej pab tau nej, nws yeej piav rau qhov muaj tej tug uas yeej raug kev txom nyem uas muab ntes kiag coj mus kaw los nws kuj pab tau, lawv kuj tso tawm los lawm thiab no na. Ces nws kuj los tham ntau tsav ntau yam ces hnub no zoo siab thiab ua tsaug. Kuv yuav tsis tau hais tias nws yog kuv niam kuv txiv, yog kuv nkauj kuv muam, tab sis nws yog kuv ib tug phooj ywg uas nws tawm tuaj qhib lub siab dawb paug, nws kuj los coj zoo thiab cov lus nws hais nws kuj yog hais zoo lawm thiab na. Es zoo siab ua tsaug rau lub ntuj Yawm Saub uas hnub no los tig nws lub siab lub ntsws rov qab los ua phooj ua ywg rau kuv Tuam Leej Kuab. Es zoo siab na, qhov no hais qhov ua ntej no rhaub me ntsis coffee li no rau nej haus. Ces kuv tus tij laug siab zoo nws kuj tau txais ib tsab xov los ntawm kuv txiv Yawm Saub. Hais ib lo lus no los kuv kuj tsis tau paub tias xyov yuav hais dab tsi, tab sis txawm hais tias yog hais rau qhov, yog qhov zoo los nej khaws qhov zoo xwb, qhov phem nej muab tso pov tseg na. Zoo noj khaws noj, tsis zoo noj txhob khaws coj na. Zoo hnia los muab coj los hnia, tsis zoo hnia txhob muab khaws cia na. Es tej yam ua neeg nyob ces yeej yuav hais qhov phem qhov zoo tib si. Es tus neeg zoo yuav khaws tau qhov zoo, tus neeg phem yuav khaws tau qhov phem na. Es qhov no yog txoj koob txoj hmoo ces txiv Yawm Saub yeej w los tib si nyob ntawm yus seb yus yuav txais khaws qhov zoo qhov phem nyob ntawm yus tus kheej. Yog koj yeej yog ib tug neeg phem ces koj yeej nyiam sab phem xwb xwb os, ces koj yuav tsum khaws qhov phem xwb thiaj los ntxiv tau koj lub hwj huaj, ntxiv tau koj lub hwj chim. Ho tus neeg dawb neeg zoo ces yus yuav khaws qhov dawb qhov zoo ntawd los pab rau yus txoj kev zoo kom yus tau mus nyob txiv Yawm Saub lub ntuj thiab los nyob rau lub ntuj tshiab teb tshiab uas kuv tsim tseg. Ces hnub no kuj zoo siab uas kuv tus tij laug Kab Yeej Tshuaj kuj tau ua ib thaj neeb mus tos cov niam cov txiv tom sab uas Ntxwg Nyoog teb, es tom ntuj tsiag teb tsaus ntuj nqha teb nqhuab tod twb tsom tuaj ib me chim seb tso puas tau, zoo nkaus twb muab tso rau saum YouTube lawm. Es nej mus saib nyob rau qhov, txhob saib ntawm qhov video na, saib rau qhov short na. Qhov ntawd nej mus play qhov video no ces qhov tom ntej nws sau tus SHORT na, nej mus tib taum rau qhov ntawd ces cov qhia tshuaj thiab qhia txog neeg, qhia tshuaj tuaj hais tias yuav ua li cas thiaj cawm tau mob thiab ces tej qho video luv luv no ces kuv muab tso rau tod tag nrho na ces nej mus saib na. Ces hnub no kuv tus tij laug Kab Yeej Tshuaj tseem ua ib thaj neeb mus tos peb tug, peb leeg na, cov niam cov txiv cov poj koob yawm txwv nyob rau tom Tub Tuag teb uas txom txom nyem qhov muag ntsais duj doov. Peb ua ib tug neeg tshiab mus na, Peb hais rau tus neeg tshiab tias nom tsis tau ua tiag nqa, haus tsis tau ua tiag ris os, coj mus pub poj pub yawg nom lawv ntum txiag teb tsaus ntum nqa teb nqhuab es mus poj mus yawg tshaib tshaib nqhis nqhis, yuav coj mus pub poj pub yawg nom no na. Ces lawv nyob rau tod ces lawv sib tham ces cov niag dab zov rooj vag ntawd hnov na. Yog dab zov rooj vag tias, O, yog thaum ntawd hu Vam Kawv no peb mus taij mov noj tawm Vam Kawv saib. Lawv niam lawv txiv hais tias lawv hu li no es lawv tus tub hu Vam Kawv no ces tuaj ces los thiaj los dag rau yawg Vam Kawv, los ua rau yawg Vam Kawv mob plab ces tias mus saib neeb ces mus qhia rau yawg txiv ne, Koj hais no peb thiaj tau noj no na. Yog ces koj hais tias yog tim niam thiab txiv yuav noj yuav haus yuav noj nyuj dab, lawv tuag nyuj peb noj mas lus no yooj yim xwb mas dag yooj yim na. Yawg txiv neeb kuj tias, Qhov tias peb noj cov nqaij os, tab sis koj tau lub taub hau thiab koj tau ib ceg tes na, koj mus dag noj no ces thiaj li hais tias, Nej mob mob plab yog tias koj niam koj txiv yuav noj ib tug nyuj dab no es teem rau yog zoo ces nej ua rau na. Teem rau ces hais yawg dab tias koj mus rho mob rho ntsaj tam sim no yog na, ceev me ntsis, kuv hais mas zoo tam sim ces ib pliag ces tag kis lawv ua ntag. Cov dab huab noj huab haus lawv cov tswv yim ces zoo no na. Ces lawv thiaj li los ua mob ces los thim kiag ces yawg ntawd teem rau zoo, o zoo tiag yuav tau ua no ces ua kev cai dab qhuas ces tua nyuj dab noj cas dab thiaj tsis qhuas na. Yog nej tua kuv noj los kuv yeej qhuas nej, kuv tseem sawv saum sam thiaj tib si mas tseem los hais nej lub npe mas tseem muaj ib daim npais paj kaj neeg siab zoo neeg siab dawb rau nej tib si. Yog kuv yog caub me nyuam caub khes na, thiab yog kuv yog nais li uas ib yawg Hmoob Alaska hais tsis yog nais npab, yog nais npab no. Cov ntawd mas yog cov nais npab no, tsis yog nais npab no, peb hais tias nais npab no yog mas yog tias nais npab no, tus nais npab tus nais vwm xwb na yom. Ces yog li ntawd ces thiaj los hais li no es los tso dag ib qho li no rau nej rhaub kom nej lub cev kub, nej txhob ncaws ncaws dab ntub na. Nej thiaj sawv tias ua Vaj Txoov hais lom zem thiab ces nrog kuv luag ces nej tsim dheev los nej thiaj los mloog tau cov lus no meej pem me ntsis. Qhov no yog ib lub tshuaj rhaub ntshav, rhaub ntshav kom ntshav kub. Muab lub tshuaj rhaub ntshav rau nej noj tas haus dej lawm ces rub rooj rub tog los zaum mloog na. Kaus quav ntsej tib si zoo zoo os, yog leej twg tsis tau kaus quav ntsej nws siv sij hawm 2 nas this mus nrhiav tus kaus kaus quav ntsej los kaus tib si zoo zoo na ces los mloog thiaj hnov zoo. Tsam tsis kaus quav ntsej ces nej nti ces nws nrov plig plawg plig plawg thiab na, yog cov neeg muab quav ntsej nyob qhov ntsej na. Ces kaus zoo es thaum nej mloog nej fiav taub hau mus mus los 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 thiaj tsis nrov plig plawg plig plawg nej thiaj hnov zoo na. Ces yog li ntawd ces kuv tso rau tij laug Vaj Kaub Txiv Nraug Ntsuag thiab Ntxawm Qaum Ntuj nkawd los hais lus ob peb los paj kaj rau nej na. Leej twg khaws los ho khaws, tsis khaws los tsis ua cas, yog koj lub neej yog koj txoj sia. Nyob ntawm koj nyiam ua qhov zoo ces tau qhov zoo, ua qhov phem ces tau qhov phem xwb na mog. Es ua tsaug peb los ntsib tij laug Vaj Kaub. Ua tsaug na, koj pib hais tau lawm. Nyob zoo na, hnub no yog lub 6 hli ntuj, tau sij hawm tag kis no thaum 3 moos puav 26, ces yog yawm Tswv Ntuj na, no yog Ntxawm txiv na. Yawm txiv Tswv Ntuj xa tau ib tsab xov los tshwm rau hauv Ntxawm tus phooj ywg lub xov tooj. Yog muab txhab txhais tas, yog nws muaj mus li no na. Hnub no sob lus no tuaj tawm rau hnub tshiab tom ntej. Peb neeg Hmoob kom xa ncaj qha tuaj mus rau Vaj Ceeb Tsheej lub tshooj YouTube, kom nws muab tshaj tawm rau saum huab cua tsoom Hmoob na. Xyov yuav tseeb ne yuav cuav tsis paub li. Hais tias tsam ib ntsis ho cuav no los ho los, hais tias tseeb no los paub tsis tau na. Tiam sis hnub no kuv txhais tau yawm txiv Tswv Ntuj sob lus lawm muab tshaj tawm rau tsev neeg Hmoob. Yawm txiv hais tias, yawm Tswv Ntuj hais tias yog Hmoob xav ciaj no ces sob lus no los tshaj suab kaum. Tom ntej no na tsis paub hais tias xyov yog nws yuav tseeb yuav cuav tsis paub li, tiam sis yuav tshaj raws li uas cov lus los txog na. Ces kom tsev neeg Hmoob xav dim no ces kom khaws nkaus txiv lawv cev khaub ncaws Hmoob lub hauv paus ris Hmoob na. Txiv neej kom yog khaws nkaus lub hauv paus ris Hmoob yog keeb kwm nyob ntawm Hmoob lawm, txiv lawv yuav los tshawb no na. Kom txiv neej kom sia uas txoj siv ntaub liab kom hnav lub ris Hmoob. Qhov poj niam kom sia ob daim sev kom tib lub hauv plawv yog ib lub plawv xwb, kom sia ib txog siv ntaub npuag liab ib txog ntaub npuag nruab, lub tsho kom yog tsho poj niam. Txhob yog tsho rov quav na, txhob yog neeg txuam txoov lawm na, sob lus no tuaj mus na. Txiv tseem hlub tsev neeg Hmoob heev, mas yog tom ntej no txiv Yawm Saub thiab uas Yawm Tswv Ntuj nkawd ib tug ntawd yuav nqis na, yuav nqis los saib Tshawb Hawb txiv cov neeg lawm. Mas yog hais rau cov los ua hauj lwm, cov tub ntsuj, tsis hais poj niam txiv neej, lawv sawv daws, peb sawv daws los paub tag nrho ntuj lus, paub niam paub txiv lus, tab sis tus kheej ntawm peb, peb hloov tsis tau. Txiv sob lus los lawm. Kom sob lus no muab xa ncaj qha rau Vaj Ceeb Tsheej, kom nws muab tshaj tawm rau saum huab cua tsoom me nyuam Hmoob. Tsoom me nyuam Hmoob xwb, hnav khaub ncaws mas txhob dai daj dai dub no na. Kom yog dub mas toob yog puav pheej tiag tiag, tsis yog hais tias yuav dai daj dai dub los yog ua neeg txuam txoov no na. Yog txuam txoov no ces qhov no tsis tseem ceeb na. Yuav txiv los nrhiav zaum no ces yog txog lub sij hawm lawm ces txiv lawv yuav los tshawb me nyuam Hmoob tiag tiag lawm xwb. Ces twb tsis hais cov laj mej pej xeem, cov tub ntsuj kiag kom nyias hloov nyias na, cov niam neeb niam yaig, kom yog cev khaub ncaws Hmoob tiag tiag na, zaum no na tsis yog dag nej los. Mas yog cov xab phaub cov txiv neej los ib yam na, sawv daws los paub niam txiv ntuj lus tab, txiv lawv los saib npaum cas los cas cov neeg tsis hloov no na. Cov neeg hloov tsis tau, tsuas yog koj los qw kuv los qw xwb, zaum no sawv daws tso sawv daws los tshawb fawb cov me nyuam Hmoob seb nws los plaub twg tas lawm xwb. Tab sis nyias tsis paub nyias tus kheej lawm, ces hloov tsis laib no na. Hnov sob lus no nto lawm kom nyias hloov nyias tus kheej, tsis paub los kom xyaum. Mas yog hais rau neeg ntiaj teb tsoom Hmoob, txiv cov tsob Hmoob na, kom hloov tiag tiag, yog tsis hloov ces txhob tu siab lawm. Mas yog txiv los saib npaum cas los tso rau cov tub ntsuj los ua hauj lwm no los txhab txhais los me nyuam Hmoob tsis tig pob ntseg los mloog txuam txoov nkaus xwb, ces kua daj kua dub xwb. Ces yog tsis ntev no txiv lawv yuav los nrhiav na. Ces yog leej twg xav ciaj ces kav tsij nyias tiv thaiv ntawm nyias txoj sia, nyias hloov ntawm nyias txoj sia. Txiv neej ces toob yog lub cim Hmoob keeb kwm los ntawm Hmoob lawm. Tshawb fawb yog los tshawb fawb me nyuam Hmoob xwb, tsis yog tshawb fawb uas los tshawb fawb mab sua lawm na no na. Mas yog kom cov tub ntsuj los yog hais rau tsev neeg Hmoob txoj kev lim hiam uas nyias ntshaw ua tshim rau zaum no muaj kev kub ntxhov ntau tsav ntau yam los qw kom nyias hloov nyias tus kheej. Ua neeg zoo tiag tiag na, yog tsis zoo ces sawv daws pheej yuav pom uas Yawm Tswv Ntuj thiab txiv Yawm Saub lawv los no ces tsis ntev tom ntej no lawv ib tug yuav nqis lawm. Tab sis laj vam no sawv daws ceev faj os. Thaum twg yog nqis lawm no ces sawv daws yuav muaj kev ceeb na. Yog nqis lawm no ces ntshe yuav muaj qee qhov sawv daws yuav tau ntshai. Sawv daws ceev faj na, qhia rau tsoom Hmoob nyias hloov nyias tus kheej ua neeg ruam xwb no na hnub no na. Ua neeg ruam kom paub noj mov, cov ua laj ua kam los kom ua pov puag kom txawj tig rov ua neeg ruam, txhob ua neeg ntse ntse lawm, kom taug niam thiab taug txiv. Lub ntuj daim av xwb thiaj li yuav muaj txoj kev ncaj ncees los rau tsev neeg Hmoob. Ho yog tseem mus ua qav qhuav ceg los yog tseem mus ua neeg txuam txoov lawm ces thaum txiv lawv los tshawb fawb ces kom tsev neeg Hmoob txhob tu siab. Qhia ua ntej lawm ces hais rau cov tub ntsuj tag nrho poj niam txiv neej, sawv daws los paub niam txiv ntuj lus tab sis mas los saib, yog saib xyuas kev ruaj ntseg los rau tsev neeg Hmoob mas hloov tsis tau laib. Ces hnub no sob lus no muab tshaj nto plaws rau saum huab saum cua los yog rau Vaj Ceeb Tsheej nws lub tshooj YouTube muab tshaj tawm rau neeg ntiaj teb. Yog npaum no yog tsev neeg Hmoob hais tias tseem yuav xav pom txiv Yawm Saub lawv los no los npaj siab tos na. Npaj siab tos yuav zoo saib heev, lawv los mas yuav zoo saib heev na, tsis paub hais tias zoo li cas. Cia muab tham li no rau tsev neeg Hmoob na, tsis tham ntau ntau lawm, tham ntau los zoo li ntim sij hawm xwb, tham ntau los sawv daws ua YouTube xwb no ces muab tham me ntsis li no rau. Ho sob lus no kom ua ntxawm muab tshaj tawm rau saum niag kwv lub tshooj YouTube muab tshaj tshab plaws rau tsoom poj niam ntiaj teb, cov uas ntshaw kev txij nkawm na, ntshaw ib tug txiv, ces qhia rau neeg ntiaj teb tsoom poj niam hais tias hloov nej tus kheej na. Tos Ntxawm muaj peev xwm lub siab tuag nthe los puag xyoo uas ntuj tsim teb raug, ntuj xeeb teb tsim ntuj tsim teb raug los Ntxawm tuaj yeem los nrhiav Vaj Kaub txiv nraug ntsuag. Txiv neej Hmoob lub siab lub ntsws qhia rau tsoom poj niam txoj kev ntshaw. Hais qhia rau nej hais tias nws tus txiv los yog thawj tiam neeg, es tos nws txiav siab tuag nthe tsis ua kev rau ntiaj teb taug, nws paub tag txiv neej Hmoob lub siab los hlub poj niam. Txiv neej Hmoob lub siab zoo, txoj kev zoo los qhia tau rau Ntxawm lawm. Ntxawm thiaj li txiav siab tuag nthe muaj peev xwm los tos txog lub yeej ceeb niam no, nws thiaj los nrhiav qhia rau tsoom poj niam Hmoob. Nej txhob mus tos tus zoo zoo nraug, nej txhob mus nrhiav tus uas coj caub xub coj coj ka la vav. Tus no tsis kav ntev rau nej no mog. Nej tus yuav kom uas nrog nraim nej, nej muaj lub siab tos nws txawj muaj kev lag kev luam, nws noj ib khawv pub ib khawv rau nej. Nej mus nrhiav tom teb lub caij uas hlawv teb tag ho nej mus yuav yuav tus twg mas nej mus saib tom teb ho cia ib rab txuas ko ntev 1 mev ho tib tug niag ceeb muag zees tshaj tus plis tawm hws lug, phem teb du lug no ces tus no, nej tus twg tau tus no ces nej lub siab, nej txoj kev ntshaw qhia tag nrho txhua yam rau poj niam Hmoob ntiaj teb. Tus no ces thiaj yog tus tseem ceeb na mog. Ho nej mus yuav tus zoo nraug no ces vab tshaus zoo ces sawv daws qiv na mog, txiv zoo nraug no ces sawv daws txiv lawm os. Nej mus yuav tus muaj nyiaj no ces luag tsuas yog yuav raws nej lub hom, lawv tsis yog lawv lub hom phiaj na. Lawv yuav coj los ua pas li rooj xwb no ces tawm nyob ntawm nej ces yog nej txiv, dhau tod ces luag txiv lawm. No ces qhov no tsis tseem ceeb, nej los yaum kev. Hnub no Ntxawm xa sob lus no rau tsoom poj niam uas vaj siab xav tau ib tug txiv raws txoj kev ntshaw ces nej txhob ntshaw tus zoo nraug no na, txhob ntshaw tus coj ka la vav tau nyob ntawm taub hau tsheb. Nej mus xaiv tus uas noj tshais ntxov ntxov es ev lub kawm to qab, mus txog tom teb es mus xa tus tawm hws lug, ho teb du lug hlawv pawg tag. Tus no zoo nkaus li uas tus niag tub zov nyuj xwb, tus no nej lub thiaj yog nej lub neej no na. Qhia rau tsoom poj niam Hmoob ntiaj teb, es kom nej txhob maj tu siab. Ib txhia yog los muaj teeb meem, ib txhia ho yog los npaj tuaj ntawm taub hau tsheb no ces nws lub neej nws thiaj nrhiav tsis tau. Hnub no muab tshaj sob lus no yog Ntxawm qaum ntuj na, muab tshaj rau saum uas niag Vaj Ceeb Tsheej tshooj YouTube pub rau tsev neeg Hmoob los yog tsoom poj niam Hmoob. Qhia pub li no kom npaj siab tos hloov tus kheej kom uas ua neeg zoo tiag tiag. Txog hnub koj tus txij nkawm los txog lawm yuav tsum yog tus uas nej mus saib ho nws paub tag nrho txhua yam pub rau ntiaj teb qhia rau nej. Nej txhob mus yuav tus ntse ntse na, nej mus yuav tus ua liaj ua teb, kom khwv nyiaj los nws txawj khwv, teb los nws ua, yam twg los nws ua tau qhia rau niam txiv lub ntuj daim av los qhia tau rau nej txoj kev ntshaw. Mas khaub ncaws los nws xaws tau pub rau nej hnav. Tab sis cov no mas ntshe pua leej mas tej zaum ntshe tsuas muaj ib leeg xwb. Yog qhia Ntxawm qhia li no rau tsev neeg Hmoob los tsoom poj niam uas yuav ntshaw ib tug txiv coj los rau yus txoj kev ntshaw los rau yus txoj kev hlub, sib hlub mus kom ua cav lwj sib ib no ces sob lus no yog Ntxawm muab qhia rau saum Vaj Ceeb Tsheej tshooj YouTube qhia rau ntiaj teb tsoom poj niam cov ntshaw uas ib tug txij nkawm. Muab qhia li no rau tshaj tawm rau saum huab saum cua tsoom poj niam na, nyias hloov nyias tus kheej ua neeg zoo tiag tiag na, saum coj zoo na. Mas yog hloov kom zoo, hloov siab hloov ntsws, hloov ntawm tus kheej npaj siab tos. Yog leej twg ua neeg zoo ces a cas txog koj tus lawm ces koj yuav luag ntxhi. Nej pom muab tso tawm rau saum huab cua, yog Ntxawm kheev muab tso tawm rau saum huab cua nej saib seb Ntxawm lub neej Ntxawm los nrhiav txog lub yeej ceeb niam no nws zoo li cas. Ntxawm tau lawm Ntxawm luag ntxhi xwb na. Ntxawm luag ntxhi Ntxawm tsis zoo li uas lwm tus na. Ho tsis tau pom hais tias nws hais rau nws nrog tham lus saib zoo cas tab sis raws li nws lub siab ntshaw ces nws luag ntxhi xwb. Yus nug hais tias ua cas koj pheej luag nyav, nws hais tias zoo siab lawm. Zoo siab Vaj Ceeb Tsheej muab wb coj los nrhiav tau ua ke, tau zaum no kuv tau tuav koj tes lawm na. Mas qhia li no rau tsoom poj niam ntiaj teb npaj siab saib, leej twg hais tias dag no los mam li muab tso ib qho me me rau sawv daws saib hais tias kev txij nkawm zoo ua li cas. Nws lub siab zoo tiag tiag, txiv neej Hmoob lub siab los qhia rau poj niam txoj kev ntshaw ces kawg siab kawg ntsws los rau ntxawm qaum ntuj txoj kev ntshaw, zaum no rov qab los nrhiav tau ua zaum kawg na. Muab tshaj tuaj rau koj. Kawg qhov ntshe yuav kawg rau Vaj Kaub Txiv Nraug Ntsuag thiab Ntxawm nkawd lub neej. Ho yog nej neeg zoo nraug ces ntshe kawg rau Vaj Ceeb Tsheej. Ua li Fwm Hawj lub qheej, zoo nraug li kuv no, yog leej twg tsis nco ces yog ruam lawm. Yog xaiv txij xaiv nkawm yuav vaj txoog xwb na, zoo tshaj tag nrho. Nej, qhov ntawd yog xab lus xa los, yog nej sawv daws xav pom hais tias Vaj Kaub Txiv Nraug Ntsuag thiab Ntxawm nkawd zoo li cas no ces tsa ntiv tes tuaj coob coob na, tsa ntiv tes tuaj coob coob thiab sau comment tuaj. Nim no kuv yog Vaj Ceeb Tsheej ces kuv mus tau sab saum qaum ntuj mus saib tau Ntxawm thiab saib tau Vaj Kaub nkawd lub neej na, ces yuav tso tuaj. Tab sis tej zaum npawb no yuav tau muab ua cinema mus xais rau hauv neem loj es nej tau them nyiaj tuaj saib ntshe thiaj li yuav lom zem pob yom. Yam nws zoo no los yom, Ntxawm nws tawv thiab na. Kuv muab koj thaij tau ces koj xa tuaj rau kuv yom. No ces kaj siab kom xa uas wb ib txij nkawm no mus rau kaj siab no na. Yog kuv muab xa mus na, kuv xa mus nrog uas kaj siab nyob, kaj siab uas tus poj w tus niam hluas na. Yog kuv xa mus na, xa mus tab sis tau muaj peb plaub hnub ces tawm khiav lawm no na. Tawm khiav lawm ces kuv thiaj nug Ntxawm hais tias ua cas tawm khiav lawm no, kaj siab hais li ntawd no ces Ntxawm tias tsis pub, wb txiv lawv tsis tso cai wb yuav muab kom muab xa wb mus rau ub rau no. Kuj yog wb nyob qhov twg ces nyob qhov ntawd xwb no ces cov duab uas muab thaij xa mus ua keeb kwm los yog mus ua puav pheej no ces Ntxawm mus pem tawm tas rov qab los na. Mas nws zoo li no. Muaj tej tug tib neeg tsis dawb huv na, qhia rau neb li ntawd. Yog no muab tham ib qho li no rau koj tus ua kwv, koj muab tshaj tawm rau saum huab saum cua na. Yog no tsev neeg Hmoob hais tias dag, hnub no kiag kuv txais tau kaj siab ib sob lus nyuam qhuav hu tuaj txog tas. Ces tsev neeg Hmoob hais tias yog dag xwb, cov saub dag xwb no na yom. No ces nyuam qhuav tag sim no ntag, nag los xyov yog hnub hmo ntawd xwb, yog nyob rau tom kaj siab lawv lub zos no ces nws muaj ib tug niam laus yog nws tus niam ntxawm los nws cov viv ncaus uas nkauj Hmoob Tsab ntawd thiab. Yog xyov yog teeb meem dab tsi, ces hnub ntawd ces nws kuj tsis yuav los nag npaum cas tab sis ntuj dub dub ces cia li tuaj ob peb nthwv cua muab ceem tsawv xwb ntag. Ces ntuj dub nciab li uas yuav los nag ces nws tus niam ntxawm ntawd cia li saib zoo li uas muaj kev txawv ces nws cia lauj rhe cuaj tsim xyab, ze kiag qhov cub ces tawm plaws txog ntua nraum zoov ces nws tsaj hlo tes saum ntuj tias thov niam thov txiv, muaj xeeb xwm dab tsi los thov ib puag ncig kuv lub tsev mas kom nej tiv thaiv. Dhau ntawd txawm muaj li cas teeb meem no los thov nej zam kuv, nej tuag kuv lub tsev los nej tuag kuv txoj sia na. Ces nws hais li ntawd tag nrho xwb ces xob tib rhe xwb ntag. Xob tib rhe ces tua kiag lawv ib tug me nyuam tub, kuv tsis tau noog hais tias puas tau muaj poj niam tab tiav hluas lawm los xyov yog muaj poj niam no. Tias lawv ib cheeb tsam uas ib puag ncig raws li lub tsev ntawd ib puag ncig ntawd ces xov fais ces tu tag du lug no na. Tab sis mas xab phaub nws lub ntawd no ces tsis ua cas no na. Nws lub ntawd ces xov fais los tsis tu ho nws tsis muaj teeb meem, tab sis cov ib puag ncig ntawd ces xov fais tu ua ncua pes nthav puas tag du lug kub hnyiab du lug no na. Mas ib qho no nws yog ua kuv hais na, txawv kawg kiag, ua li uas kaj siab hais tuaj na, tij laug txaus ntshai tiag tiag na. Cov 100 ncig ntawm tus niam laus no ces, tus niam ntawm no ces xov fais ces kub hnyiab tu tag du lug zaum no lawv tsis laib taws li ntag. Tab sis tus niam ntxawm no lub tsev no ces nws ho tsis ua cas. Xov fais ho tsis kub hnyiab, lawv sawv daws koom tib tug, ib txoj xov fais lawv tom mus tab mas cov kub hnyiab tu tas lawm no zaum no na. Tab sis tus niam ntxawm no lub tsev no ces nws ho tsis ua cas no na. Yog muab tham rau koj tus ua kwv es muab tshaj rau saum huab cua na, tsis yog dag lawm, tej qho no nws yog pom kiag ntawm qhov muag. Ua li koj saib, txaus ntshai tiag tiag tab mas zeeg tau hais tias ua cas cov 100 ncig xov fais kub hnyiab ncua pem nthav tu tag du lug tsis laib taws li. Tab sis lub tsev no ua cas tus niam ntxawm no ho yog tus caum ua tij vaj txoos es yog ntseeg niam txiv lawv no cas txog thaum tej qhov zoo no no lub no ho tsis ua cas no na. Ces kuv thiaj hais rau koj saib qhov no ntag las. Zej zog teb chaws hais tias nej cov saub dag los peb cov saub dag ces zoo tej qhov no ces sawv daws thiaj paub hais tias qhov tseeb yog li cas, qhov cuav yog li cas. Li qhov kuv hais rau neeg ntiaj teb sawv daws os, muab piav pub li no rau koj tus ua kwv los yog muab tshaj saum huab cua. Ceev faj na, sawv daws tsis ntseeg los tsis ua cas, tsis ntseeg tsis quab tsis yuam, txoj sia tsis yog koj txoj tsis yog kuv txoj, txoj sia lawv li. Lawv nyiam qhov zoo los taug niam taug txiv no na, ho yog lawv tsis nyiam qhov zoo no los nyias ua nyias, tuag los tseg luag tuag, txhob tseg yus tuag. Hloov ua neeg zoo xwb ces thiaj li yuav dim na. Zaum no tshuav tsis ntev tom ntej no mas txiv lawv yuav los na, txiv lawv yuav los saib tshawb nrhiav cov me nyuam Hmoob no mas muab tshaj tawm tag nrho saum huab saum cua cov niam, cov uas tub ntsuj los yog cov niam neeb txiv yaig, nyias hloov nyias tus kheej no na. Txiv xa sob lus no los lawm kom ua sawv daws hloov na, kom hnav lub hauv paus ris yog ris Hmoob sia txoj siv ntau liab na. Mas txiv lawv yuav los saib no yog hais tias lawv los kua kas ho yog tus twg yog Hmoob ces kwv tij neej tsa na, nej pom kuv cev no na, tseem tab tom hnav ntawm no na ces muab tso rau tij laug Vaj Kaub saib thiab no na. Ces npab xiav li no, ces lub kaus mom ces yog lub zoo li no, kaus mom dib txaig, ib txauj xiav, ib txauj dub no na. Ces tiag tiag kaus mom Hmoob ces yog lub ntawm no xwb. Tab sis mas yog peb ntoo lub no no ces yog kuv tsis muaj qhov thaiv ntawm qhov no thiab uas tsis muaj qhov thaiv rau yus ob sab pob ntseg ces yog nej tawm nraum zoov ces kub kub na ces nej muab lub no los looj li no rau lub kaus mom tseeb dub no na. Ces lub kaus mom no mas tiag tiag yog lub kaus mom hais txiv xaiv, tab sis yog mus hais xaiv ces yeej yog hais xaiv hais lus ces yeej yog mus txhaum plaub txhaum ntug ces lus xaiv ces tsis zoo. Ces kuv muab coj los hloov ua lub kaus mom tseeb tseeb no na, lub no na ces ntoo li no ces thiaj yog kaus mom tseeb thiaj yog kaus mom Hmoob, tab sis kom nws ho thaiv tau yus thiab. Ces kom ho thaiv tau ntsej muag mus kom tshav ntuj txhob ci ci yus qhov muag thiab ces txhob ziab pob ntseg thiab. Ces nej ntoo li no na, muab ua li no ces kom poj niam muab xov los xaws rau kom lub saum no txhob ya. Ces nej muab xaws muab tso li no rau khwb rau na kwv tij neej tsa na. Ces cev khaub ncaws ces cov uas tsis muaj kiag los tau zoo li no xwb los siv tau lawm na. Ces siv li no xwb los tau cov yooj yooj yim na. Kom ua, koj ua txoj hauj lwm lawm zaum no yog los tshawb cov Hmoob mas koj yuav tsum yog ua ntej keeb kwm lub ris, txiv lawv lub ris Hmoob no na. Zaum no koj ntiav tau li ko lawm ces zoo os na, muab coj qhia rau tsev neeg Hmoob hais tias kom caum na, kom caum na, tsis yog lam hais na. Txiv lawv sob lus los lawm kom ua tsev neeg Hmoob hloov tiag tiag na, yog tsis hloov ces hnub puav tom ntej no mas xyov yuav tseeb ne tsis tseeb ne tsis paub, tab sis mas txiv lawv hais los hais tias tom ntej no txiv lawv yuav los nrhiav tsoom me nyuam Hmoob. Ces cov uas kua daj kua dub ces tsis yog na, kom ua hnav txiv lawv cov qauv tsoos uas twb muab tshaj tawm ua ntej lawm, leej twg tsis ntseeg los tsis tu siab lawm, sij hawm tsis to lawm no na. Muab tshaj tawm rau saum huab cua tsev neeg Hmoob kom nyias hloov nyias tus kheej. Es muab tham li no rau koj tus ua kwv os na. Qhov xov xwm puas tas ib qho yog txaus ntshai kawg kiag. Pom kiag ntawm qhov muag li kaj siab hais, tej qhov ntawd ces txawv kawg kiag li lawm, neeg tuag kiag lawm no ces neeg Hmoob tsis zoo ua na, tsis zoo. Ces koj puas tas koj tham txog ntawm tus me nyuam, koj tham txog ntawm tus me nyuam tub xwb es koj tsis tau tham kom meej na. Tij laug, puas tas koj tham txog ntawm tus me nyuam tub ces koj txawm mus txuas rau cov xov fais lawm na, es koj tsis tau tham hais tias tus me nyuam tub ntawd yog xob tua tuag kiag lawm los los yog li cas na? Tus ntawd tuag kiag lawm no. Tuag kiag lawm. Kuv nyiag tab sis mas ntxawm hais tias tus ntawd zoo li yog tos tab vaj xob lawv muab tshem los zoo li nws muaj teeb meem rau cov niam saub xwb no na. No ces yuav siv nws ib qho tswv yim uas zoo heev rau tuav tshem cov niam saub no ces zaum no txiv lawv tsis pub no ces dab vaj xob muab tshem xwb na. Ces tej zaum kuv paub tus ntawd lawm, tus ntawd ces tej zaum yog tus uas ua ntej thaum peb tsis tau ntsib koj ntawd es poj w tus niam hluas, tus ib tug niam ntxawm no los mas nws ib tug ntxhais es hu tuaj nrog peb nyob hauv kooj es tuaj ib chim peb tsis nco qab saib es nws cia li tawm tsam rho riam los nkaug kuv tav thiab nkaug txiv tsoom tub wb tav, ua wb mas ntog ntxeev tiaj khwb rwg. Ces nws niam paub hais tias yog nws tus ntxhais no ces nws niam kuj hu tuaj thov txim kuv lawm. Ces tej zaum kuj yeej yog dhau qhov ntawd tab sis tseem tshuav uas kaj siab tus vauv kiag, yog sub mas kaj siab tus ntxhais tus vauv kiag thiab na, nkawd yeej tseem niaj hnub xav txoj kev yuav tawm tsam peb. Ces xav hais tias tej zaum tej nyuag dib nyuag taub no nyuam qhuav txi xwb tsis tau tau zoo noj ces tej zaum niam thiab txiv lawv tseem yuav tseg kom loj me ntsis seb puas zoo ua noob. Yog hais tias tsis zoo ua noob no los kawg hais tias mam li kom txiv yawm ntxwg los muab de coj mus chais ntswg kua txob, mam li kua txob rau. Ces ua li ntawd zoo siab uas koj ua tij thiab ntxawm neb ho xa tau sob lus no los. Ces kwv tij neej tsa na, zaum no tej zaum yuav yog zaum kawg lawm, lwm yam tej zaum peb yuav muaj tham thiab tab sis yuav yog lwm yam lus lawm. Ces cov lus ceeb toom thiab lus muab los rau nej qhov kev zoo kev phem ces tej zaum yuav tsis hais ntxiv lawm no na. Es hais npaum li no xwb, yog tus yuav khaws ces yeej khaws lawm, tus tsis khaws ces txawm peb hais txog pua phav zaug ntxiv tom ntej no los tus tsis mloog nws yeej yuav tsis mloog, nws yeej yuav tsis khaws, ces lus yuav tsis muaj lawm no na. Ces yog leej twg ho xav hais tias yuav khaws los kuj ho khaws kom nej tau lub neej zoo. Ces kuj yeej muaj ntau ntau tsav ntau yam tshwm sim tuaj. Ces ib hnub kuj txawv lawm ib yam. Puas tas kuv tseem pom ib clip video nyob rau sab Nyab Laj teb thiab, xob laim, txhua txhua zaus nej pom qhov txawv na, xob laim laim saum ntuj, laim saum qaum huab, thiab laim raws cov nag uas los ntawd na. Tab sis zaum no pom ob peb zaug no lawm laim rau hauv toj roob hauv pes na, nrhau paj lug rau tej toj roob hauv pes ces suav tau hais tias lam muab hais khav theeb los yog hais tias hais lo lus kom nej txaus ntseeg me ntsis, ntseeg tsis ntseeg kav liam. Kuv yog tus los mus kos ciam dej ciam av hais tias hom cov neeg phem nyob rau thaj tsam twg, ces yog kuv los kos ciam dej ciam av rau qhov twg ces qhov ntawd ces nws yuav tsis ua toj pob peg nphau li yav tag los nej pom es yuav kuav toj roob hauv pes los es yuav txhub rau tej kwj deg kwj ha es ua pa av nyam los yog ua los mus luam tej vaj tej tsev na. Zaum no mas txawv na, yog kuv kos ciam txij qhov twg ces qhov ntawd ces txog thaum txiv zaj ntsuab txiv zaj dawb lawv ua ces tej qhov av ntawd ploj ntais, txawm yog ib lub roob los ploj ntais rau hauv os. Ces dej phwj yaws tuaj npog nkaus rau ces dej tus yees rau ntawd ces qhov ntawd yog txiv zaj dawb txiv zaj ntsuab lawv los ua tsev kiag rau ib lub teeb kiag ib lub hoob kas rau qhov ntawd lawm na. Ces lawv yuav los saib ti ti nej ces nej cov neeg nyob rau hauv ces txhob xav txog qhov mus muab lawm na. Qhov ntawd ces lawv twb muab mus rau hauv lawm ces lawv twb coj mus ua party nim no rau lawv cov neeg lawm na, ces lawv tsis tso tawm los lawm es nej txhob tu siab na. Ces qhov ntawd ces muaj pas dej, qhov twg muaj pas dej roob ploj ntais hauv muaj pas dej ntawd ces nej txhob mus ze qhov ntawd lawm, mus los mus ua kev phooj ywg xwb, nej txhob yuav xav qhov tawm tsam. Leej twg tseem yuav mus tawm tsam niam thiab txiv, peb muaj txiv yawm xob tus los laim laim ntawd ces los qhia nej hais tias txiv yawm xob los rau thaj tsam ntawd los kos ciam dej ciam av. Ces thaum qhov toj qhov pes ntawd tsis pob tsis nphau li lawm na, cia li sau kiag xwb ces ploj ntais rau hauv ces dej nrov voog puv nkaus rau xwb. Ces ua pas dej ua hiav txwv tuaj mus lawm xwb no na. Kuv qhov kuv pom thiab kuv paub, vim rau qhov muaj ib lub keeb tiam kuv yug los kuv lub npe hu ua Vaj Xob no na. Ces raws li cov keeb kwm lawv hais los ces kuv kuj yog ib tug uas los mus tu tau cia dej cia av. Seem twg lub toj roob hauv pes twg muaj neeg phem, ces kuv paub tag nrho. Sab seem twg muaj neeg zoo nyob kuv paub tag nrho, ces yog li ntawd kuv thiaj los kos tej cia dej cia av ntawd. Tam sim no mas kuv yuav los kos rau cov toj roob hauv pes uas cov neeg mus khawb khawb kub na. Ces qhov ib ces nej khawb qhov rau hauv ces ib ntsis av yuav txhub nej, ces nej yuav puag ib hnab kub nrog nej mus ua neej rau ceeb tsheej teb los yog rau tom dab teb na. Ces nej yuav tau ib hnab niag kub, tej zaum noj ib niag qhov ncauj kub no. Ces thaum nej yog tias muab tau los tha no ces yog thaum nej lwj tag no ces nej niam nej txiv los yog nej kwv nej tij nej tub nej ki muab nej cov pob txha tsoo ces hauv nej cov pob txha yuav muaj kub nyob rau hauv, ces nej coj los siv tau ib yam thiab no. Ces kuv los tham qhov no tshooj txog txiv Vaj Kaub, tij laug Vaj Kaub qhov es cia nws tham kom tag nws xaus lus lawm no ces kuv mam ho los tham pub rau nej mloog. Ua tsaug, hlob Vaj Kaub koj tham tau ntxiv yog muaj na. Yog no qhov no ces ntxiv rau tsev neeg Hmoob na, txoj lus no los txog ces muab tham ntxiv rau tuaj rau koj, muab tso tawm saum huab cua no na. Ntxiv lawm ib yam li hnub 22, hnub 22 los yog 22 tiag ntawd ces lawv tau kom kuv ntxawm wb tau peb tau mus ncig ntuj mus saib xyuas uas cov qhov kub lawv khawb na. No ces Yaj niam nkawd niam thiab txiv lawv tib kom Yaj niam nkawd ib viv ncaus mus saib xyuas cov qhov kub ntawd seb nws zoo li cas, lawv muab daim niam a mis khawb ua tas lawm no ces nkawd kom wb mus thiab no ces wb mus thiab, tab sis wb mus nrog huab nrog cua mus. Ces wb mus txog pem chaw ces pom ib tug tuaj ntawd mas saib zoo yog txiv zaj dawb na. Yog peb mus ua hauj lwm mus npoog tas daim niam a mis lub nraub qaum tag, ces yog mus saib xyuas tag nrho ob lub tag nrho, muab cawv tag rau npoog tas rau sab ntsuj plig lawm. Ces txiv zaj dawb hais tau ib lo ib suab lus no rau kuv kom kuv muab coj los tshaj tawm rau me nyuam Hmoob los yog kom muab coj los xa tuaj rau koj muab tshaj tawm saum huab cua lawm. Yog leej twg yog tsob Hmoob no ces kom zam kev no na, txog lub 7 hli tom ntej no na. Tsev neeg Hmoob yog leej twg xav noj no los muab tau li cas los kom pus txoj sia khiav na. Pus txoj sia khiav, es zaum no lawv tsis hais tias yuav ua rau tus Hmoob los yog yuav ua rau Nplog. Zaum no ces lawv los ua no lawm ces lawv tsis kev hais tias leej twg na, los pav los pawv ces ntshe yuav tsis dim no na. Cov uas tau noj tes nqi muab daim av no ua luam txaus lawm no ces zaum no niam thiab txiv lawv los hais daws no ces lawv tsis hais tias zaum no ces tseg pab no ua pab no, lawv tsis hais no na. Lawv txiv zaj dawb lawv tshoom cov qhov nyiaj qhov kub no tuaj no na, yog hais tias neeg xav noj no los kom npaj siab tos. Tab sis thaum cov qhov nyiaj qhov kub no ntsuag nyiaj ntsuag kub tuaj nto plwb plaws lawm no ces neeg yaj ceeb ces yuav cia li tsaug zog zom zaws lawm no. Qhia raws li uas txiv zaj dawb los nws ces ib sob lus los rau kuv na, mas kom coj los tham rau Vaj Ceeb Tsheej muab tshaj tawm rau saum huab cua. Tus twg tsis ntseeg los tsis quab tsis yuam, ho yog ntseeg no ces kom nyias pus nyias txoj sia khiav, nrhiav tau li cas los noj ua ntej, txhob maj mus muab rhuav ntxiv lawm no na. Yog hais tias tsev neeg Hmoob yog tsis ntseeg no los tsis ua cas, tab sis txog thaum puas tsuaj lawm no ces kom txhob cem hais tias lub ntuj siab tsis zoo lawm. Vim twb ntshai li ntawd thiaj tso rau cov tub ntsuj los txhab txhais lus ua ntej los nqua hu tau npaum no xyoo lawm, zaum no thiaj li tso ua ntu zus los neeg tsis ntseeg lawm. Ces hnov txog sob lus no nto saum huab saum cua cov mus khawb kub yog tsev neeg Hmoob no ces kom pus txoj sia khiav no na. Pus txoj sia zam kev, lawv twb los npoog lawm na, lawv twb los npoog twb muab cov tsev uas mus ua ntawd sab ntsuj plig ntsaig lawm na. Es lawv twb cog nroj cog tsuag rau lawm, hlav nqaij lawm. Saum no mas lam khawb li ntawd tab sab ntsuj plig lawv npog tas lawm na, kom muab tshaj tawm rau saum huab saum cua tsev neeg Hmoob. Mab Suav ua txaus them heev lawm, hnub no los qhia rau hnub Suav 10 tsev neeg Hmoob lawm, tom ntej no tsis qhia lawm no na. Tsis qhia lawm tab sis yog Hmoob no ces kom nyias pum nyias txoj sia khiav zam kev xwb, es txhob mus nrog Mab Suav taum lawm. Ces yog leej twg taum no los tsis tu siab li lawm, lawv txiv lawv tsis hais lawm na, tsuas hais tib no lawm xwb. Tsuas tham xa tuaj rau koj tus ua kwv muab tso rau saum huab cua rau tsev neeg Hmoob cov mus khawb kub. Kom ua yog tus twg yog Hmoob no ces kom tig los ua neeg zoo hloov ua neeg ruam los tos niam tos txiv lawm xwb, thaum twg yog ntuj tsaus ntais los ua li uas hais tas thiab ua plaub rhe xyab ces txhos cuag ntoo nraum zoov ces qhov no thiaj yog qhov yuav pab tau. Qhov mus nrog sib huas tsam tau tsawg no ces ntshe yuav tsis kav ntev. No muab tham suav lus no yog tham Suav 10 li no tuaj rau koj tus ua kwv muab tso rau saum huab saum cua kom tsev neeg Hmoob nyias hloov nyias tus kheej los ua neeg zoo tiag tiag seb tom ntej no nws yog muaj tseeb tiag sawv daws puas yuav dhau no na. Hais los hais tias yog thaum cov qhov nyiaj qhov kub no ntsuag nyiaj ntsuag kub nto yuav nto tuaj mus lawm ces thaum no ces cov neeg yuav muaj teeb meem na. Hais rau tsev neeg Hmoob sawv daws xav pom txiv Yawm Saub thiab yawm Tswv Ntuj no ces tom ntej no mas yog txiv yawm Tswv Ntuj yuav los no na. Yawm Tswv Ntuj yuav los, yawm Tswv Ntuj yog ntxawm txiv na. Yuav nqis los soj ntsuam nws tsev neeg Hmoob los tshawb fawb nws tsev Hmoob ua me nyuam Hmoob. Yog yawm Tswv Ntuj los lawm no ces yuav lom zem heev, es kom sawv daws npaj siab saib seb nws ho yuav zoo saib npaum li cas. Ces suav lus no ces muab tshaj tuaj qhia rau koj tus ua kwv muab tshaj rau tsev neeg Hmoob kom txais, kom tshem tawm hloov ua neeg zoo xwb thiaj tsis ntsib kev phom sij. Vam thiab cia siab tias zoo siab tias koj muab tshaj tawm ces cov yog Hmoob no ces kom khaws mus ua ib qho kev dab neeg los yog khaws ib qho mus hloov ntawm nws tus kheej kom ua neeg zoo txais tau txoj kev zoo thiaj li tsis ntsib teeb meem los yog thiaj tsis ntsib kev ploj kev tuag na. Li ntawd xwb los? Dab tsi mam li hais tuaj na, ua tsaug na, ua tsaug tau sib ntsib os, ua tsaug na. Ces ntawd kuj yog ib suab lus hais los ntawm txiv Paj Kaub txiv Nraug Ntsuag los yog Ntxawm thiab Ntxawm hais tias txiv yawm Tswv Ntuj, yog Ntxawm txiv, yog Paj Kaub niam tais yawm txiv no na. Ces kuv kuj ho yog txiv Yawm Saub tus tub, ces kuv kuj yog ib tug txiv Yawm Saub lawv kuj tso siab me me rau kuv. Ces yog li ntawd kuv ho muaj tshooj YouTube no ho yuav tau tshaj tuaj rau nej tau mloog. Leej twg nyiam los kuj ho los mloog, leej twg tsis nyiam los kuj tsis ua cas. Cas tshuav dab tsi os? Lub suab no koj xa tau cov ntawv phaj haub tuaj txog lawm tab sis kuv yuav yog no ntsib koj lawm no ces yog koj xa tuaj ntawd yog daim niam ntag los yog koj sau? Kuv tsis tau saib os, kuv ib daim ces tsuas xa tuaj qhia txog cov uas nim no cov lus uas peb yuav hais xwb. Ib daim ces kuv mam li xa cov daim niam uas muaj cov keeb keem keej es nws sau ntawv phaj hauj rau hauv qab, sau ntawv phaj hauj rau saum toj es sau ntawv las teem rau hauv qab na. Ces nws muaj phab yub phab las tib si ces xa daim ntawv tuaj rau koj es koj muab saib es koj mam li muab kaim kos raws lus raws li cov hauv ces koj mam kawm rau cov hauv mog. Xa tuaj muaj ob nploog, ib nploog yog cov ntawv, ib nploog yog saum toj, ho muaj ib nploog mas nws txhob txhob yog muaj cov huam qhaub uas muaj tej hoob tej hoob ntawd, sau ntawd ces nploog ntawd no ces nws tsis so tsi kiag. Cov ntawd ces peb tseem tab tom teeb tsa cov luag hauj lwm xwb. Tseem tab tom teeb tsa, ces cov uas qhaub lus thiab qhov muaj 10 nqi ntawd ces yog cov cai nyob rau hauv peb haiv tshiab no hais tias koj yuav los ua ib tug khab nab kas mab kas los yog ib tug txwj laug nyob rau hauv haiv tshiab no koj yuav tsum muaj dab tsi thiab koj yuav tsum ua li cas no na. Es qhov ntawd ces tseem muab ua li ntawd tuaj qhia nej xwb, tom ntej no ces Yog tias muaj dab tsi no ces peb muab kho tag mas mam li muab tuaj rau nej os. Ces peb yuav ua phau ntawv txog cov kev cai tswj kav hauv teb haiv tshiab, ces ua txog kab tshoob kev kos. Thaum muaj ib siab ob qig ib tug neeg noj tsis qab nyob tsis zoo tau sau nra rov qab mus ntsib niam thiab txiv lawv lawm ces peb yuav xa li cas thiaj txog no na. Ces peb yuav tsis mus rau tom tsis yuam nws ev dej ev cawv ev mov mus lawm os. Thiab no niam nej mus ces rau khau tawv dub thiab nplawm tes si mus lawm xwb na. Qhov nej yuav ev ces yog yeej koob yeej huam thiab txoj koob txoj hmoo zoo xwb es yuav tsis yuam nej hais tias noj tsis tau ua tiag nqa haus tsis tau ua tiag ris es yog tias nqa tsis tau los nrhiav laub cab nrhiav tsheb thauj no tsis muaj li ntawd lawm. Ua li, koj tus ua kwv, hnub no zoo siab vam thiab cia siab hais tias koj tus ua kwv yog tus uas los tshawb tau cov no koj muab xa tuaj no ces xa kom tau daim nyiam tuaj los yog hauv paus tuaj li cas rau li cas koj thaij xa tuaj es kuv muab sau rau nraum no na. Ua li ntawd no ces sau rau nraum no tias zaum no txiv lawv yuav kom ntxawm qhia los nyeem kom tau, nyeem kom tau sau kom laib los ua keeb kwm hais tias ntxawm los nrhiav Vaj Kaub rau tiam no ne, keeb kwm yog los li cas, peb Hmoob zaum no yuav tig los tshawb uas peb tej txuj ne nws yog li cas. Ces kom hnub no kuv txais kom laib no na, kuv txais kom laib koj yog tus paub ces koj yuav kawm kom tau tus ntawd no ces koj tawm ob tug paj ciab rau na, ces koj thov nim no txiv Yaj Soob Lwj mas yog tus nais khu los yog tus lees kais los mus cob qhia hais tias nyeem li cas, sib ntxiv li cas, sib tshooj li cas, sib yuav li cas thiaj li tawm lo lus ntawd xwb. Nws yog tus xib hwb xwb, ho tus ntawv mas koj yuav mus kawm tus ntawv hu ua ntawv niam nkauj ntsuab no na. Es koj thov lub yeej koob yeej huam hu tias hu tau tus ntawv niam nkauj ntsuab, tsis yog tus ntawv ob tug moj kuab niam nkauj ntsuab no na. Ntawv mas yog ntawv, ntaub mas yog ntaub, ntaub ces yog daim ntaub uas peb xaws los npua peb lub cev. Ntawv ces yog daim ntawv uas peb muab coj los muab tus cwj mem los mus kaim kos rau xwb. Ces peb tsis hu ua ntawv, peb hu hais tias yog moj kuab Hmoob, moj kuab niam nkauj ntsuab no na. Ces thiaj li muab hais tias qhov hais tias phab hauj no ces yog ob phab, phab laug phab xis los mus sib hauj rau ces thiaj li tawm ua ib qho npe los mus teev tseg ib yam dab tsi no na. Kuv qhia koj li no ces koj to taub li no ces koj tawm paj ciab ces koj thov txog txiv Yaj Soob Lwj yog tus nais khu los kom los cob los qhia koj. Ces thov los qhia tus moj kuab niam nkauj ntsuab no ces koj hais cov lus no xwb ces koj lub siab twb kaj ces koj yuav xyaum los yog yuav kawm tau zoo dua no na. Es txhob mus ev khib, txhob mus ev khib es los ev kawm es thiaj ntim tau khib no ces nws ntim tau cav taws, ev tau cav taws tseem ev tav toj thiab. Ces kawm ces koj ev taws los tau, ev dab tsi los tau. Ces kawm ces yog koj txawj, thaum koj kawm txawj lawm koj paub lawm no ces lub kawm zoo ntawd xwb tab sis koj ev tau dej no na. Ces yus tau muab tej kev txawj ntse no coj los nthuav qhia rau nej hais tias leej twg puas pom, nej puas tau siv dua es muab kawm mus ev dej tau coj los siv. Es kuv qhia rau nej yooj yooj yim xwb qhov no na. Muab lub kawm los rau ntawd ces muab lub hnab yas coj los looj rau ces coj mus ev dej los ces nchuav tag ces rov qab muab lub hnab yas thau ces nej lub kawm ev tau dej. Yooj yim li no xwb. Thiab cia siab hais tias txog caij txog nyoog lawm peb los sib nrhiav tau ces koj tus ua kwv yog tus paub ces koj muab thaij ua qhov hauv paus uas yuav, ces yog yuav kawm ne, cov phaj hauv cim no ne nws yog cov xya lub suab los yog yim lub suab? Qhov xya lub suab, qhov xya lub suab yim lub suab ntawd nws sib txawv li no na. Qhov xya lub suab ces yog ntawv pej xeem laj mej pej xeem txij li tus nais npab rau hauv, thiab kev phooj kev ywg kev noj qab nyob zoo na. Ces peb siv tus xya lub suab siv ib yam thuaj pais phas xas tab laj na. Ces tus xya lub suab siv tau, tab sis yuav tsum mus rau kev nom kev tswv thiab ntawv kas moos, ntawv txawj ntawv ntse, es koj yuav sau kom ib tug tib neeg ntawd nws pom kiag koj daim ntawv xwb nws nyeem tsis tau koj daim ntawv nws plawv nres nws plawv tawg nws tuag, ces yog cov yim lub suab na. Kuv qhia meej meej li no rau koj. Es yog leej twg muaj moo txog qhov no no ces hu tuaj rau kuv tau, kuv mam li qhia hais tias ntawv nom ntawv tswv yog ntawv dab tsi. Cov xya lub suab ces yog ntawv laj mej pej xeem, ho tus yim lub suab ces yog ntawv nom ntawv tswv ntawv vaj tim huab tais. Ces peb tseem yuav los kawm hais tias ib yam li Thaib na, lo lus hais tias peb lub taub hau, laj mej pej xeem hu li cas, lawv hu tias huam xwb na puas yog? Tab sis yog nom tswv txij li qhab lav thab npas rau saud no lawv tsis hu tias huam lawm, lawv hu tias xiv xam no na, raws li Thaib thiab Nplog na. Ces lawv hloov lub npe ntawm lub taub hau ntawd mus ua taub ci. Peb tsis to taub lawm ces yog li ntawd nom tswv thiaj li to taub xwb. Ces ntawv yuav sau los mus ntawv txawj ntawv ntse no kuv yuav qhia rau nej hais tias yog zoo li cas. Piv txwv li hais tias tus keeb kiag thawj thawj tus ntawv keeb xwb na, kuv qhia rau ib tug tub hluas tej zaum xyov nws muab ua puas tau. Tib tug keeb no xwb koj xam maj muab tus keeb no coj los sau tau ib phau ntawv loj nteev tuab tsawv na. Qhov ntawd yog yuav sau li cas? Piv txwv tias tib tug keeb xwb, keeb neeg, keeb tsiaj, keeb txhuv, keeb dej, keeb nag, keeb roob, keeb hav, txhua yam muaj nyob ntiaj teb no ces pib tus keeb tuaj ces nws muaj keeb tag nrho tib si. Ces koj muab sau li no ces tus keeb xwb nws xam maj sau tau ib phau ntawv. Ces tus keem yog keem dab tsi, keev yog dab tsi, keej yog keej dab tsi no ces pib ntawm tus keej ces neeg keej lauj, tsiaj keej lauj, noog keej lauj, dab tsi tej no na. Ces koj pib cov no mus xwb ces yog leej twg kawm cov txuj ci zoo no ces muaj peev xwm paub tag nrho lub ntiaj teb hauv no cov kev txawj ntse zais rau qhov twg na. Ces nej rau siab xyaum na, rau siab xyaum. Nej muab cov txuj ci no coj los xaum, piv txwv li hais tias nyob li teb chaws Amelikas no na, tib tug es xwb na koj xam maj paub tag nrho cov khoom uas siv tus es na, xws li hais tias Amelikas kiag, lub teb chaws Amelikas no dav npaum cas, ntev npaum cas, peb muaj laj mej pej xeem coob npaum cas. Qhov thib ob, Alaska, Alaska nyob rau lub teb chaws uas no tshaj plaws nyob kiag rau saum lub qia ntuj qhov kawg nkaus. Nws muaj laj mej pej xeem ntau npaum cas, nws muaj nyiaj muaj kub muaj roj ntau npaum cas, koj muaj peev xwm paub tau. Hais los txog tias airplane yog nyoj hoom, koj mus saib kiag ntawm qhov airplane xwb lawv yuav qhia tau hais tias nyoj hoom lub cav loj npaum cas, yuav thauj tau neeg ntau npaum cas, yuav muaj dab tsi nyob rau hauv lub nyoj hoom thiaj ya tau, lub nyoj hoom thaum yuav ya nws tus tis yuav ua li cas, nws tus tis thiaj tshoom tau lub nyoj hoom ya. Thaum yuav qaij ne, tus ko tw ho zij li cas, co li cas lub nyoj hoom thiaj li qaij tau, thiaj li lem tau no na. Ces nws muaj tej yam zoo li no zoo heev nyob rau lub ntiaj teb no, tsuas yog peb tsis paub muab coj los siv xwb. Ces yog nej kam rau siab xyaum ces kev txawj kev ntse nyob tag nrho ntiaj teb no kuv qhia tau nej, ces nej cob qhia tau nej tej me tub me nyuam ces tom ntej lawv kawm ntaub kawm ntawv lawv mus kawm xyaum phab hauj ci ces lawv muaj peev xwm txawj ntse tau tiag tiag yog tus neeg muaj txoj koob txoj hmoov. Ces tham rau koj li ntawd es kuv tham tau los ntev lawm ces tham li ntawd nyob zoo os. Ua ntawd. Ces kwv tij neej tsa na, ces kuv los tham li no tham txuas ntxiv ntawm qhov ntawd, twb tau 53 nas this, tham ob peb nas this ntxiv. Ces nej leej twg xav tau cov kev txawj kev ntse no, txhob ua siab deb hu tuaj rau kuv, kuv mam li qhia rau nej. Kuv kuj tsis yog ib tug xib hwb, tab sis kuv paub txoj kev uas yuav mus rau qhov ntawd xwb os. Kuv tsis yog tus yuav txawj txawj ntse ntse os, tab sis kuv yog tus paub txoj kev ntawd hais tias yog koj xav tshawb ib yam dab tsi na, ces koj mus tshawb ncaj qha rau qhov ntawd xwb. Lub tswv yim ntse ntawd nyob ntiaj teb no nyob rau qhov twg? Ces kuv qhia nej ces nej tej me tub me nyuam tom ntej no nej yuav mus xyaum. Cov neeg muaj txoj koob txoj hmoo tau los ntsib kuv clip video no, kuv twb tham ib clip lawm thaum xyov dua twg lawm. Yog nej leej twg tej me tub me nyuam xav txawj xav ntse, thaum txawj lawm yuav ua cas thiaj ntse, qhov ntse ntawd nyob qhov twg no na? Es thaum twb txawj txawj lawm, ua li cas koj thiaj muab tau qhov txhawj ntawd ntxeev mus ua txoj kev ntse tau? Los kuv qhia rau nej, ho nyob rau ntiaj teb no koj xav paub ib yam dab tsi koj yuav mus nrhiav qhov twg, txoj kev qhia koj ntawd yuav nyob rau qhov twg los tau. Koj mus kawm ntawv kawm phab hauj cim, koj xav kom koj xeem tau qhab nias zoo, koj yuav ua li cas koj thiaj li xeem tau qhab nias zoo thiab koj thiaj tau qhab nias ua thib ib? Los kuv qhia tau nej txoj kev na, qhia txoj kev tau, tab sis rau tus tib neeg uas nyiam thiab muaj txoj koob txoj hmoo yuav kawm los mus ua ib tug tib neeg zoo, yuav los mus pab rau lub keeb tiam uas peb Hmoob yuav los tswj kav mus tom ntej no. Ces lub keeb tiam tom ntej no ces peb Hmoob yuav los mus kav ua tus kawg nyob rau lub quas ntuj no. Ces peb lub sij hawm ces nws tsis muaj zoo li Phab Phu Thab Caub los yog Yexus lub es yuav yog 2500 mus rau 3000 xyoo. Lawv cov no mas lawv muaj limit na, lawv muaj qhov kawg. Lawv tsuas npav 2000 xyoo, zoo li Yexus, Yexus tsuas los nyob 2000 xyoo. Ces thaum Yexus los mus ua kev cai raus dej ntawd Yexus muaj 22 xyoo. Ces tom qab 22 xyoo ntawd los txog rau 2025 xyoo, ces Yexus lub txim nws nyob rau 2000 xyoo, ces 2025 no ces twb dhau me me lawm tab sis mas kuj tseem tsis ua cas. Ces yog li ntawd Yexus lub yim txwv thiaj tag, ces Yexus thiaj los nyob li ntawd. Ces Yexus tau hais lo lus dag rau nej, qhov no kuv yeej hais tau lub ntuj. Yexus tau dag rau nej hais tias yog leej twg los ntseeg Yexus lawm, Yexus twb theej nws lub txhoj lub txim uas tuag, ces yuav tsis txawj ploj tsis txawj tuag. Tab sis txij thaum Yexus ua kev cai raus dej los txog tav no, txhua txhua tus ntseeg Yexus los yeej tseem tuag niaj hnub quj qees los txog rau lub sij hawm no. Ces Yexus siv lub sij hawm 2000 xyoo no collect cov tib neeg los mus theej Yexus lub txhoj. Tiag tiag nws hais tias nws tuag theej nej lub txhoj, tab sis nws ntxias nej kom nej ntseeg, es tus twg tuag ces mus txhos ib tug maib kav khiam rau ntawd ev Yexus ib lub txim na. Ces muab nej tus ntsuj plig coj mus dai rau ntawd los hloov Yexus ib qho txim me me luaj nkaus ib txog plaub hau no, ib tug neeg. Ces yog li ntawd 2000 xyoo nej puas tau suav nej cov plaub hau nyob saum nej taub hau no maj mam suav ib txog zuj zus ib txog zuj zus seb muaj pes tsawg txhiab txoj, pes tsawg lab txoj no na. Ces muab hais tias txog 2022 ces tau 2000 xyoo kiag. Ces yog li ntawd ces nej cov neeg uas nej mus ntseeg Yexus es tuag los mus theej Yexus lub txhoj txog rau xyoo 2000 ces Yexus thiaj dim Yexus lub txim, vim rau qhov nej qhov nab npawb tuaj mus nto plaws rau saum Yexus tus ntoo khaub lig, ces nej thiaj los mus daws tau Yexus lub txim, Yexus thiaj dim na. Tab sis nej tseem raug lub txim ntawd, nej tseem yuav raug mus xyov yog ntev pes tsawg tom ntej no. Tej zaum nej, lawv tso Yexus 2000 xyoo, 2000 xyoo ces tej zaum nej tseem raug txim mus 2000 xyoo tom ntej. Ces yog muaj cov neeg tuaj hloov nej na, thib no ces ib tug yuav mus hloov ib tug os. Ces qhov hais tias ib tug mus hloov ib tug yog hloov li cas? Nej ib tug tuag tshiab ces mus hloov mus daws ib tug tuag ua ntej ntawd lub txim ces tus ntawd mas dim los mus, peb hais lo lus tias thawj thiab no mas tsis yog thawj thiab, los yug ua neeg tshiab dua. Ces nws thiaj mam muaj caij rov qab los yug rau nej niam nej txiv los yog nej tej tub tej nyab xeeb leej xeeb ntxwv mam rov qab tshwm sim los yug dua dua ib tug ua ib tug neeg tshiab. Ces qhov ntawd yog qhov uas ib tug neeg tshiab tuag ces mus hloov ib tug neeg tuag lub txim ces tus ntawd mam dim no, tsis yog 2000 xyoo li qhov qub lawm, tab sis mas lub sij hawm tej zaum tseem yuav mus deb li ntawd thiab no no. Es kuv los tham qhia nws rau nej, es kom nej cov ntseeg hais tias nej mus ntseeg Vajtswv no, Vajtswv puas pab nej. Tau muaj ntau tus hu tuaj rau kuv hais tias cov neeg mus ntseeg Tswv, mus thov Vajtswv, Vajtswv tsis pab lawm. Vim ua cas Vajtswv thiaj tau pab nej? Vajtswv qhov uas hnub nyoog nws tag lawm na, qhov yim txwv nws tag, qhov hnub nyoog uas nws muaj kuab ib yam li ib khob dej li no na, ces nws tsuas kav 2000 xyoo xwb, ces tom qab 2000 xyoo ces nej muab haus ces nws tsis yog qab lawm, nws pib lwj lawm no na. Ces nws tag yim txwv lawm, expire nws qhov power lawm, ces nws khoo tsis tau lawm ces nej thov los nws ua tsis tau dab tsi lawm, rau qhov tias nej muab hliv los los tsis yog dej tsis zoo haus lawm ne, ces nws expire lawm no na. Ces kuv los tham li no qhia rau nej. Es twb 1 xuab moos kiag lawm ces peb los tham li no xwb es muaj lus ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua lwm hnub tseem yuav tawm ntau ntau tuaj na. Kuv qhia rau nej, muaj lus ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.